Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Kagak sia-sia dah gua nolongin bocah, ternyata emaknya jendes, malah cakep banget lagi. Jiwa buaya darat gua jadi meronta-ronta ini. Siapa tahu jodoh. Jodoh emang agak kemana-mana dah. Untung sendal gua tinggal di sono. Biar gua ada alasan buat balik lagi ke rumahnya. Kakak, Goden gitu loh. Semangat Goden, semangat. Iye. Aku memang pencinta wanita, tapi ku bukan buaya yang setia pada 1000 gadis. Ku hanya mencintai janda. Wow, kakak. Janda mana? Janda mana? Di mana? Di jonggol kakak. Ok, doer mana ok? Mana gue tahu? Emang gue babanya? Babanya doer kan udah meninggal ok, parah lu ok. Iya. Maafin kau ya Allah. Tuh tuh bocah belum nongol jam segini. Ntar juga nongol ing dia. Kan kayak jelangkung, datang kagak dijemput, pulang kagak diongkosin. Kalau lu pulang minta ongkosin ya? Tahu aja lu ing. Wah, kalau kagak ada doer kagak resep ok nongkrong. Serasa nggak ada artinya kita nongkrong. Bilang aja kalau nggak ada doer nggak ngerokok lu. Itu lu paham. Habisnya emang doer doang yang jadi harapan. Lu ya kagak pernah punya duit. Kagak asik lu ing. Apa-apa duit, apa-apa duit. Persahabatan mah jangan diukur-ukur pakai duit ing. Terus kalau lu mau beli rokok pakai apaan? Pakai daun pisang. Iya juga ya. Wah, duit, duit. Kesini dong, aku butuh duit, duit. Aku dan Toing lagi butuh duit. Tetangga-tetanggaku semua butuh duit. Wah, enak gak ing suara gua? Kentut aja pales lu, ambil lagi nyanyi. Udah samper duer gitu ya ke rumahnya. Udah sembatin mulut gua. Ntar juga kesini dia. Kayak bocah kecil lagi disamper-samper. Janda mana? Janda mana? Di mana? Di jonggol. Buset deh, seneng banget lu mang. Iya dong, Goden mah manusia yang disedih. Bahagia beneran apa pura-pura bahagia lu mang? Anak siluman, buat apa pura-pura bahagia kalau kenyataannya gue beneran bahagia? Kali pura-pura bahagia biar nggak dikatain kesepian. Sorry ya. Muka lu ngapa itu pada merah? Biasa, abis dicipok kuntilanak gua. Lu bayangin aja, kuntilanak aja sampai demen sama gua. Gimana janda-janda ayo dah. Kakak. Mana ada janda mau sama aki-aki buat tanah. Janda mah maunya sama yang muda-muda kayak gua mang. Yang tua lebih berpengalaman ing. Kita aja kalau kerja yang dicari yang berpengalaman. Muda doang kalau masih nganggur buat apaan? Kakak. Kagak ada menangnya udah debat sama Raja Tuyul. Wah. Goden dilawan. Goden mah sih nggak ada lawan. Kakak. Ngomong-ngomong, lu ada rokok itu? Bagi gua sebatang kek. Buru-buru rokok, duit aja kagak megang. Ing. Makanya jangan kebanyakan tidur lo. Jadi ngimpi doang kan lo. Kaya ya kagak. Kagak. Udah, buang-buang waktu gua aja di sini. Kagak ada untungnya. Buset dah, sama-sama kagak punya rokok, lagi menghina. Miskin aja beli agu, bagaimana kaya Mang Goden? Tuh kan adil kan ing? Makanya Mang Goden gak dikasih kaya. Soalnya kalau dia dikasih kaya, pasti jadi orang yang sombong ing. Iyalah, gue yang kagak sombong, kagak dikasih-kasih kaya ok. Orang yang kaya itu orang yang bersyukur ing. Kalau emang lu miskin, ya syukurin. Wah, kakak. Sama aja lu sama Mang Goden. Sama ngapa ing? Sama-sama gila. Wah, kakak. Nah, coba ini. Udah ganteng, udah wangi. Nikmat mana lagi yang kau dustakan dan Goden? Udah pasti Mirna tergoden-goden nih mah. Kakak. Tapi masa mau ngapel kagak bawa tendengan ini gua? Ntar dikata cowok kagak peka lagi gua. Kalau gitu gua ke rumah Duer dulu dah, baru ke rumah Mirna. Waktunya mencari sendal. Wakuncar, waktu kunjung pacar. Wakuncar, cari-cari janda. Kakak. Oh iyalah, mau kemana lu? Keren banget. Mau kemana kek? Mau tahu aja lu urusan duda. Buset, sombong amat dukun, duda kunyuk. Udah, gua mau ngapel dulu ke rumah Neng Mirna. Ajak gua lah, Den. Wah, parah ini dia. Gua bilangin bini lu ya. Norak menang ngadu. Pala baso, kalau di rumah mah gua punya bini. Kalau di luar mah bujang lah. Roh, Saro, nih laki lu nih. Lah, bini gua lagi main di rumah emaknya, wo. Ingat, Lai, jangan pernah main api kalau kagak mau kebakaran. Kemarin aja ngotot banget pengen rujuk. Giliran udah rujuk aja, mau nakal lagi. Ingat anak lu, Lai. Buset, gua diceramain duda. Gua bercanda pala banggol. Masa iya gua baru nikah udah nyari jendoy lagi? Kak. Sorry ye. Nah. Udah ah, gua mau nyari sendal gua. Lah itu sendal lu pakai. Kagak paham udah lu caranya. Bye. Dah, jadi kangen gua masa-masa menduda sama Gordon. Tapi ini hanya masa lalu yang harus gua kubur hidup-hidup. Mak, Pak, Mamos. Apa, Mang? Emak gua lagi nge-gym, Mang. Ya, lama kagak wer pulangnya? Urgen ini urgen. Urgen ngapa? Wer, lu ada pegangan apa? Gue pakai dulu sini, wer, 200. Ntar kalau bisnis gue tembus, gue ganti dah 2 kali lipat. Bisnis apaan lu? Muka lu kagak urup, Mang. Main sama bisnis-bisnisan. Gue sih kagak mengapa, kagak diganti. Yang penting lu jujur, buat apa nih tuh duit 200? Buset dah, ponakan. Ya udah gue jujur. Gue mau ngapel, wer. Gue dapet inceran encing baru buat lu, wer. Encing baru buat gua? Buat gua apa buat lu, Mang? Buat gua lah. Udah, wer, buruan, wer. Keburu malam ini gua ngapel. Ya udah nih. Ini baru ponakan Mamang Gordon yang paling ganteng, seganteng-gantengnya orang ganteng. Kak. Pokoknya kalau ampe gua jadi nih sama encing baru lu, encing lu gua suruh masak kesukaan lu, wer. Rebek betik sama kulit tinjo di balado campur teri. Oke, gua pegang omongan lu ya, Mang. Yaudah gua jalan dulu ya ke ponakanku. OTW nyari sendal. Ini dia yang dinamakan rezeki, kagak kemana-mana. Pak. Ngapa, Den? Ya ilah, gua nyari-nyari lu, Pok. Tadi ke rumah. Ngapa emang lu nyari gua? Pok, minta duit ke, Pok. Gua kagak megang duit ini, Pok, buat beli rokok. Ya, gua kagak megang recehan, Den. Doer punya kali, no. Kagak punya dia, Pok. Tadi gua udah minta sama dia. Kagak dikasih, Pok. Lah, yang bener lu. Awas lu kalau goro. Nih, cepet. Emang Pok gua doang dah yang paling cakep, secakep-cakepnya orang cakep. Makasih ya, Empok Emus tercinta. Mirna, mana anak gua? Mau bawa ke rumah gua. Pokoknya sampai kapanpun Mirna nggak mau nyerahin anak Mirna. Oh, jadi lu mau pakai cara kasar? Perasaan ini. Sama wanita jangan kasar, Bang. Kalau ada laki-laki yang kasar sama wanita itu banci namanya. Siapa lu? Jangan sok jadi pahlawan lu ya. Gue paling kagak tega ngeliat wanita dianiaya. Apalagi dianiaya sama cowok brengsek kayak lu. Oh, berani lu sama gua. Perasaan ini, perasaan itu, perasaan ini, perasaan itu. Mampus lu. Perasaan ini, perasaan ini, mampus lu. Ya. Aduh. Abang sih pakai segala belain Mirna, jadi bonyok kan? Sebagai lelaki sejati, abang paling kagak bisa kalau ngeliat cewek dianiaya di depan mata abang. Makasih ya, Bang, udah mau nolongin Mirna. Iya, sama-sama, Mir.